Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Rame-rame ada apa ini? Emang jambu klutuk dari pasar Minggu warnanya merah udah pasti matang. Iya, yang Mata yang ngantuk lama menunggu. Ayah pikir abang sama rombongan kagak pada jadi datang. Waduh, nggak jadi datang. Bisa berapa? Berapa, Bang? Bang, beli pepaya pilih yang matang. Kalau masih ada sisa pada ke jemur, Bang. Kalau di hari saya abang rombongan nggak jadi datang, lah urusannya Bang Denny bisa nyebur sumur. Bang, Lantaran dia bakal nyesel seumur umur. Apalagi urusan pernikahan kayak begini, Bang. Kan kata orang Betawi, petik sawi pilih yang matang, ada bijinya saya lemparin. Yang namanya orang Betawi pantang kagak datang, apalagi udah janji pantang dia ingkari. Cakep betul. Boleh, boleh. Boleh. Mikir dah, mikir dah. Eh bang, kayu gelondongan dari kemari. Abang Masud yang jadi penjualnya. Abang Amar rombongan pada datang kemari. Saya pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi mau tahu, Bang, maksud dan tujuannya? Kasih tahu, Bang. Emang belum dikasih tahu ini. Kalau udah dikasih tahu kita suruh masuk. Iya. Emang ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran anak perawan yang di dalam, nggak mungkin Bang Denny sama rombongan Datang kemari, Bang. Oh, lantaran perahu. Lah iya, masa nenek-nenek kita kemari, Bang? Perawannya banyak sini, Bu. Baru cari perawan, Bu. Bu. Masih ada nggak? Ada ini. Kagak ada di jane. Hah? Kagak ada. Bener nggak ada? Emang salah alamat apa? Coba tanya tuh. Tanya. Bener nggak, bener nih? Benar. Apa nama itu? Ah. Oh. Eh, itu jangan ngumpet-ngumpetin. Iya. Nafsu banget orang. Ah. Emang burung nuri terbang di awan, terbangnya tinggi susah ditangkap. Oh, iya. Abang sama rombongan datang kembali lantaran perawan. Emang di kampung abang udah kagak ada perawan yang cakep. Kagak. Pendaringan. Sembarangan. Sembarangan. Enggak, belum makan. Iya. Udah, cuma belum tidur. Bang, burung nuri jangan ditangkap, mending dilepas nemplok di atas dahan. Jadi Bang Denny sama rombongan kemari bukan lantaran di kampungnya nggak ada perawan yang cakep, tapi lantaran tuh Neng Sapitri katanya yang udah kagak tahan. Fitri, ada Fitri, nama Fitri. Hah? Fitri ini, Fitri ini. Masa? Ini, kayak Fitri, kayak Fitri. Ini. Bukan orangnya. Tahu? Punya nih. Hah? Kayak Fitri bang, mau ini. Iya, lu nggak lawannya yang ini itu. Bang. Ya. Emang kagak salah abang beli lemari, tapi sayang tuh lemari udah nggak ada kuncinya. Kagak salah abang sama rombongan datang kemari, tapi sayang Neng Fitri udah ada yang punya. Pulang, pulang, pulang. Ngapain ini? Udah ada yang punya. Siapa yang punya, Bang? Bagaimana Siapa yang urusannya? punya? Hah? Lah, Udah ada yang punya. Kalau begitu mah Bang, gue butuh rasa pandannya. Dimakan enak bukan kepala. Kalau emang udah begitu keadaannya, udah yuk kita pulang. Dulu, Bang. Kan dulu. Tanyain, maju terus. Lu di KPI. Weh, udah lunas. Tanya, maju. Maju nggak udah nih? Bang, maju. Dia nggak bakal mundur, orang banyak rombongan. Rombongan. Terus Bang, maju. Mau maju bang? Maksa ini. Paksa. Kalau begitu bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Nih, ayah punya palang pintu kalau dia masuk sebelum abang penuhin syarat sama rukunnya. Oh, jadi kalau mau masak ke kampung Eh, masak. Lapar, masak dulu. Masuk. Masuk. Kawan malam kali makan kali ya. Malu bawaan ngantuk. Bisa bener. Ayo, galak banget. Allah nih. Kayak, Bang, ya makannya cicak bukan? Buaya. Bang, tukang minyak membuat surat-surat dibuka isinya Yasin. Berapa banyak abang punya syarat, satu persatu udah tolong jelasin. Sebutin. Sebutin. Iya. Kembang tujuh rupa. Kopi hitam, kopi pahit, Terus, susu sama air putih. lu pesugihan apa apa? Cuma dua jadinya. Ini rupanya nih. Pantas bawa-bawa menyan mulu. Emang punya tanah, tanamin sawi. Badannya basah habis mencangkul. Emang jangan pernah ngaku orang Betawi kalau kagak bisa ngaji sama main pukul. Macam-macam. Ini, oh dia. Iya, iya. Iya, Allah. Kita temen. Oh, jadi syarat pertama bisa ngaji. Iya. Syarat kedua bisa main pukul. Bisa. Bang, barusan ngaji nggak usah pakai ditanya. Bisa. Bang Denny mah bang, gitu-gitu lulusan Pesantren. Cakep kalau gitu, Bang. Iya. Asal lu tahu aja, Bang. Pesantren kilat. Bang Denny, Bang Denny tiap malam juga tidur di masjid, Bang. Oh. Ngapain? Kekunci. Iya, masjid. Bang Denny setiap duduk lohor di masjid. Duduk asar di masjid. Masjid. Duduk maghrib di masjid. Iya. Sholat di sholat. Duduk di masjid. Duduk. Duduk di masjid. Sholat. Yakin Bang Denny. Nggak boleh. Kali. Bang Denny nggak boleh ngelap sejadah. Ada sejadah udah ada yang digelar tuh, Bang. Wah, lantas aja Bang Denny, Bang. Mau sholat udah. Tidur. Merbot kali dia. Bang Denny, Bang, nggak usah pakai diraguin, Bang. Saya udah lihat KTP-nya. Di situ agamanya Islam Konghucu. Nah, ajaran baru nih. Iya. Ajaran baru, Islam baru. Maksudnya Islam keturunan dari engkong sampai cucu. Oh. Jadi tulen di Islam. Dengerin Bang. dulu jangan marah aja lu. Iya. Marah mulu anak. Kan udah jangan hitung-hitung baca rawit udah pelan-pelan. Saya malu sama arwahnya Bang Belitung kalau nggak bisa ngaji sama main pukul. Bisa jadinya. Bisa. Bang. Bisa bener ini. Iya. Kalau begitu mah, Bang. Iya. Beli dodol ke tua makan. Dodol dibeli pakai gobangan. Iya. Hari ini saya mau lihat Bang Denny kembang-kembangan. Oh, jadi pengantin main jurus ini, Bang. Jurus. Udah keren-keren begini. Buat apa nih, Bang Denny? Oh, jago-jago. Mau jago itu? Iya. Bukan begitu. Jago-jago. Bang, nih ke kampung Kenari jalannya lurus pulang ke rumah makan nasi rames. Kalau ini hari Bang Denny dipaksa buka jurus, saya khawatir ntar malam pertama dia bisa lemes. Tenang gue yakin. Jamu. Lu Ada lu. Bapaknya. Nih, Bang Denny udah mau jago-jago, mau nurunin jawara. Iya dah, coba dah. Biar bisa duduk di atas. Iya udah saya harus melihat coba. Bang, nasi belum matang namanya nasi aron. Kalau dimakan perut bisa sakit. Ini saya turunin jawara yang mirip artis sinetron. Ini sama Haji Mali mah beda-beda dikit. Wakilin Bang Denny Dato. Jadi wakil ini Bang nih. Wakilin, lu unjukin, lu punya kemaluan, kemampuan. Iya, kemampuan. Itu buat bini lu aja. Iya. Ayo, Bang, cepetan. Udah panas. Apa? Lu. Iya. Bang, jalan-jalan ke pinggir rawa, pulangnya lewat tali Semanan. Bang, kalau mau tahu nama Jawara, nih gua tunjuk rumahnya. Jangan dibayar. Udah, Bang, Tanah Abang jalannya lurus, pulangnya beli ayam penyet. Segitu doang lu punya jurus, gua kirain topeng monyet. Buset, lu kata gue Siapa kata topeng monyet? Siapa lu? Hah? Bang! Hujan gerimis saja dari pagi sampai malam. Lu banyak anak perawan menangis aja ngeliat gua kayak bintang film. Oh, Siapa? Siapa lu? Siapa? Stephen William. Ini, Langsung. William, Bang. Buset. Lu kata bintang film. Gua belum main kayak gitu. Bang, ada siang ada malam beli ikan di Gempol. Yang kata tampang lu kayak bintang film, lah muka lu kayak tatakan ompol. Bebas jadinya. Jadi kata apa? Tatakan ompol. Iya, biasa jadi tinggi bocah. Gua lu jangan ngejauhin mulu. Bang, jalan-jalan ke Rawa Gempol naik kereta nggak pakai celana. Orang gila emang. Itu gila lu, nggak pakai celana. Pantun dagok. Pantun gua nggak main nih. Gua lupa kan? Ya lu gua beli kereta nggak pakai celana. Biar kata muka gua kayak tatakan ngompol bini gua kayak Nagita Slavina. Bukan main. Rapi amat. Rapi amat ini mah. Rapi amat. Udah dah, gue pakai lama-lama emang siapa lu? Pakai ngalang-ngalangin majikan gua sama lu pelaminan lu. Oh, jadi kamu. Kamu. Wah, jawara mana lu? Ya kamu, lu jadi lu belum tahu siapa gua. Belum. Belum tahu, belum kenal. Belum. Siapa lu emang? Coba. Gua juga bingung. Kelamaan di jalan gua lupa nama. Siapa emang? Paling pagi tidur aja lah mabok. Dagang gua orang panasan. Nih gua pengen masuk nih. Ngapain lu halang-halangin? What? Lu tanya dulu buat Bang Denny. Bang Denny, kagak gampang dapetin posasi Cakep. mantan gua. Oh. Dia panggilannya ayahnya Sasa. Eh, Bang, emang susah, Bang, dapetinnya, Bang. Eh, Bang, udah nggak usah lama-lama, Gua nggak Bang. percaya mantan dia. Udah sisain aja lah. Nih, bos gua nih mau masuk nih, gimana nih? Hah? Udah, emang siapa sih? Pakai ngalang-ngalangin. Udah lu lawan. Berani nggak lu? Berani lu, jadi lu siap lu. Berani lu? Berani. Bang, coba gua tahu. Bang, kampung Krukut di pinggir kali. Jalan berdua. Bang, dari berani. Belakang ada calon bini gua. Wah, calon bini lu. Mana bini lu? Coba gua tahu, pengen tahu. Lu duduk kali, musuh nambah. Yang sebut aja ada calon bini gua. Dia setahun bininya mati dua kali. Lu Bang, coba banyak-banyak ngomong lu Bang. Lu jadi siap Lang. Kalau masalah siap dari beduk subuh sampai nginep gua udah siap. Bener lu. Lu udah siap, bener lu siap. Cuman masalah siap apa dulu. Siap, bini lu jadi ada. Malah mulu orang. Muter mulu, emang udah. Ya, air, serupa dari begini ya. Tiga jarak begini ya. Air, ya. Maafin abang, tiga jarak yang begini. Kalau boleh panas sedikit. Iya dukunnya. Gua yang sembul. Bayangan bocah mata kena Siapa lu? Makanya jangan suka nyampai lu. Ke bawah tadi lewat kuburan. Udah cepetan bang, ayo. Jatuhin dah. Udah cepetan pulang. Yang banyak kencang. Maju. Bas, bas. Dulu. Udah siapa itu? Udah siapa? Udah siapa? Majikan gua. Ulang aja, ulang aja, ulang aja. Gimana urusannya? Udah dari majikan gua juga lu boleh ambil. Lu tenang, majikan lu mah lagi nukerin duitnya merahan semua. Gua pantas dulu buat terima kasih buat Wesan. Bang, lupa sebatu. Gua nggak kuat lagi. Wah, ada yang punya oksigen nggak? Yang lain masih suka bengek ini. Kamu. Buka sepatu, buka kos kaki. Apa? Lonjolan di atas teras. Apa? Terus? Dapat rezeki. Lumayan buat di situ. Buset, beli beras. Buat bini lu beli sotek. Parah kan, itu bos gua udah kelamaan. Ayo. Datang sini. Bas, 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 bas. Bas, bas. Ya. Nah, jadi begini. Makanya jangan mau duit, gua kata juga lo. Ya, udah bang. Pulang udah. Udah kalah. Siap. Hah? Gara-gara gua yang sembuh. Aduh. Mas lanjut. Lanjut bang, tenang masih ada lagi. Aduh. Keluarin bang. Ya. Bang, upacara pramugari yang cantik-cantik. Gue resitin nggak kebagian duduk. Gua turunin di orang gua nih. Yang kedua, yang paling antik. Cuman rada-rada keling dari tubuh tambuk. Dari Papua kali ya. Ini dari Maroko bang, dari antik. Tadi lu apa bang? Keling, lu. Keling. Bang, apa nih? Eh bang, keling bukan sembarang keling. Asik. Ada depan yang panas. Eh buset. Terus, Biji lagi dibungkus toko. terus. Biar kagak gua keling, bini gua kayak apa depan opo. Buset, apa depan opo. Bunga sebabat pak lu. Maksud gua bini gua pengen mirip kayak Manda Manopo. Oh, lu kali cita-citanya cuma nggak dapat. Iya, Akhirnya begitu. mirip Manori. Iya. Eh bang, boleh kayak gini jawara yang kayak miliknya mana po? Kayak gini. Eh bang, di sono gunung, di sini gunung. Ke pinggir rawa, lah kampung sawah. Di sono bingung, di sini bingung. Lu jawara apa orang-orang sawah? Bebegik kali dia. Iya, itu dia. Gue dikatain mulu perasaan. Udah emang lu tempatnya. Terima aja. Udah lawan. Ya kalau begitu mah bang. Ya. Ada sepasang remaja di pinggir rawa. Ya, ngapain juga? Makan rujak. Ya. Gua kedong dong. Tapi lu ngatain gua kayak apa tadi? Orang sawah. Orang sawah. Lah muka lu kayak gerandong. Apa dia kata? Ayo kita. Ayo. Ayo lu. Apa kau sih mau ngapain? Gua tahu. Gua nggak tahu. Ya. Saya Dandan. Sekarang gua tanya malu sekarang dah. Lu kemari, rombongan kemari mau ngapain? Lu nggak tahu. Kagak tahu. Kamu nanya. Weh, kagak cocok. Muka. Muka lu udah jelek yang jelek-jelekin. Jadi lu nggak tahu? Kagak. Emang juragan lu lagi ngapain di sini? Hah? Juragan lu lagi pada ngapain rame-rame? Oh iya nih, lu nggak tahu. Iya. Nih, juragan gua lagi hujatan. Hujatan. Wah, hujatan. Hujatan sama netizen kali lu. Lu kasih tahu lu mau ngapain? Ya, lu mau ngajakin juragan gua duduk di persalinan. Pelaminan. Itu cara gua itu. Ya, persalinan lagi tiga tahun beranak lu lagi persalinan. Konsepnya nggak ada tabok-tabok. Hah? Nggak apa-apa itu mah, namanya juga bonus. Ini ribet nih. Conoan apa lu? Lama-lama sih ini. Ini mau juragan gua duduk di pelaminan. Pelaminan yang gua rubuhin. Gua dudukin di karpet. Karpet yang gulung. Gua dudukin di ubin. Ubinnya gua berakin. Jorok lu. Buset kena ngebersihin gua. Udah. Udah. Lu mau kemana? Lu gak kenal sama gua? Kagak. Ini gua kenal sama lu ya? Ya. Eh bang beli alu di pinggir rawa. Ya. Pergi berkencan membawa koko. Ya. Biar kata lu jawara. Ya. Macan gua suruh beli rokok. Buset, sakit juga di Jawara. Sakti. Eh, Bang. Ya. Eh, Bengek, bengek, bengek. Eh, Bang, jangan bendera dicabut-cabutin. Terus? Bendera suci gua kibar-kibarin. Gua tahu lu orang Jawara paling takutin. Tapi saya kalau bini lu cuci, lu yang jemurin. Lah kan lu yang gosokin. Ih, lu kan karyawan gua. Ya, Lu kalau nih berdua pakai kongko lagi, bukan cepetan. Ya namanya orang usaha, Bang. Cepetan. Usaha. Ayo, Bang lah. Pakai bayaran lama lewat Cilambar. Terus? Jangan pakai lama pengantinnya udah kagak sawah. Oh gitu. Oh kalau gitu bang, baju hitam, celana hitam. Ya. Di itu udah pasti pakai benang. Ya. Kalau lu jago berantem, Sebar. gua juga jago berantem. Jago berantem gua juga bang. Bang, gua sejarah lu cepet. Udah gua beresin, udah tenang. Eh, Bang, anak begitu, Tut. Anak begitu di atas genteng. Ah. Bang Bulus gua jejerin. Terus? Lu punya baju yang so enteng, gua baju gua ladenin. Wah, wah, cek. Kaki lu nginjek ayam. Kaki lu tetanus. Racun. Orang udah tidur. Mana? Musik. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Ya, ya. Gua jatuh. Bego banget begitu aja. Curang tangan gua diginiin. Jangan lagi, berani lu. Gua kagak terima. Roti, roti, roti. Bang, dari gua ke tangan kosong. Dari gua Batang pusaka, sekarang bisa lu. Gua keluarin mata lu bisa mendelik. Musik. Maka gua pegangin. Jangan bawa aja. Lama. Wah, apa itu? Dicariin centong sama dia dibawa. Jawara dari mana emang ini? Weh, golok, bawa. Segala centong sayur dibawa. Gua udah ngeri tadi ngeri. Dada gua robek. Aduh. Gua apaan? Punya emak gua. Ini gua bawa lagi. Tadinya golok, terus dijual golok sama bini gua ditukar sama itu. Bini lu madak bener, apa bayi dijual? Ya, senjata lu. Centong, centong dah. Pakai diasah. Cek, cek, weh. Cek, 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 cek. Gua sebenarnya punya senjata. Aurat, aurat, Oh iya. Aurat parah lu. Kasihan anak yatim, kasihan anak yatim. Kalau belum makan pagi ya. Lo bagi warisan bapaknya. Datang. Bang, ada lanjutan. Eh makasih. Dulu gua taruh dulu. Weh, Bang. Yang Jangan lihat kecilnya bu. iya yang gedean aja. Barangnya lihat barangnya. Yang kecil. Jadi barangnya lihat barangnya. Kenapa? Goloknya maksudnya. Hah? Goloknya. Oh, itu mah kayak bunyi lato-lato kali. Aduh. Bang, ke bandara pas duduk lohor, biji pala gua ketuk kamu. Gua turunin jawara yang terakhir yang Udah paling kesohor. Cuman sayang dia punya pala godek-godek melulu. Ini jalan kita aneh-aneh, Bang. Punya gua, punya gua. Punya anak gua ini. Sini bang, sini bang. Itu bang pantunnya bang. Habis, bang jalan-jalan ke Korea. Pulangnya beli si guteng. Ini kenalin gua jawara yang paling ganteng. Kali gampang. Orang Madura, orang Betawi sih. Korea beli sekutong. Ini bang, lanjut bang. Bang, kepiting mencapit kerang. Kerang masuk lubang batu. Pasang kuping terang-terang. Ini kenalin jawara nomor 1. Bu, jadi lu jawara nomor 1. Iya bang. Buset. Lu kayak damsik. Ya damsik. Bang. Iya. Beli boni ke pinggir rawa. Hah? Ponsel imah ini sepatu. Lu di sini boleh kayak jawara. Kan di rumah kemarin gue liat lu kayak pembantu. Jangan bawa itu. Operasi gue bawa. Operasi privasi bego. Tolol. Privasi so tahu operasi lo. Paling enak makan gado-gado. Lu banyak gua tukerin. Lu jangan so jauh yang gampang gue gamparin lu. Buset. Udah bang lah. Iya juragan gua Bang Denny udah kagak tahan bang. Heeh. Kalau begitu caranya bang, kompak-kompak air laut, gua kompak kenal lindungnya. Hah. Coba-coba lu bukan nyaut, gua keprak batang hidungnya. Bas, bas. Aduh, bener banget ini anak ini. Ya. Gua tinggal apa ngumpet kan? Lu takut nih. Tenang lu mati. Tapi bini gua tanggung. Buset, gitu. Gua masih sayang sama dia. Nih golok nih lu mau golok. Gak biarin. Oh iya dah. Masih jimat apa? Gimana kadang? Aku mau. Masih berani sama gua lu? Masih bang. Lu nggak takut? Bibir lu pecah-pecah. Tenggorokan kering. Susah buang air besar. Mencret-mencret. Sariawan itu mah. Woi, itu mah pada sekarang bego. Ini jawara sakit kali ini. Lah segar itu. Doang apa nih? Apa tuh? Ya, kan itu. Kata juga apa? Ah, karungin, karungin lagi. Bubur udah begini mah. Aduh. Kabarin keluarganya dulu baru doain. Encok. Ya, elah. Emergency gimana ini? Ya. Ya. Woi, lagi mau mana? Belum datang. Bang, bagaimana? Jawara Bang udah pada atas semua. Bagaimana? Apa Bang Denny sama rombongan udah boleh masuk, Bang? Kalau begitu Bang, mangga bukan sembarang mangga. Mangga kue ini tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga. Mantu yang kaya Bang Denny yang diarep-arepin. Oh, jadi kita diterima, Bang. Diterima Bang. Alhamdulillah kita. Silakan masuk Bang. Ahlan wa sahlan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.